Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Polish Car Driving i właśnie przejedziemy się takim maluszkiem na kierownicy razem z kamerką, czyli nasza legenda polskiej motoryzacji. Jego prędkość maksymalna to 129 km na godzinę i ma 35 koni, czyli w tej grze jest ona chyba i tak podniesiona o dobre 10. 4 biegi, napęd oczywiście na tył, waży 60 ton. Oczywiście jeśli chcecie zagrać na kierownicy sobie właśnie w Polish Car Driving, no to teraz tutaj na górze po prawo w karcie macie link do zrobionego przeze mnie poradnika i tam dokładnie omawiam wszystko po kolei, jak to zrobić. Dziwne jest to, że tutaj są 2 siedzenia, mimo że powinny być normalnie 4, a praktycznie i tak zmieściłoby się więcej osób. Mamy tego malucha w naprawdę super kolorze. No i dobrze. Jeśli chodzi o interior, no to nie jest on zbyt piękny, szczególnie, że nie ma tu w ogóle tekstur. Plusem dzisiejszego filmu będzie to, że nie wydamy ani grosza na paliwo, bo go nie trzeba tankować. W sensie on ma nieskończoną ilość paliwa. Po ostatniej aktualizacji oczywiście. Go trzeba wkręcać w obroty, bo on nie jedzie. Mnie to kurde dziwi. Patrz, na trójkę wrzucam i on nie jedzie. Czego to jest wina? Dobra, no jak normalnie kręcę do 4 i cisnę gaz w glebę, to jest okej, ale on po prostu może faktycznie nie mieć mocy. Okej, tutaj sobie śmiga autobus jakiś. Dostaliśmy na Połtnowo, akurat blisko. Teraz tak, ten klawisz jest od pierwszej osoby, ten od zmiany trybu skrzyni biegów. Dobra, ja sprawdzić jeszcze jedną rzecz. W ogóle nie wiem, czemu obracam się tak wolno w maluchu. Ostatnio jakoś tak nie było, bo w emulatorze jest wszystko dobrze ustawione. I teraz pytanie, czy faktycznie jego nie można tankować? Bo to jest... Ciekawi mnie to. Faktycznie nie można, jest zablokowane. Chciałem sprawdzić na odcinku, ale końcowo już zapomniałem. W sensie miałem chyba zrobić dogrywkę i niepostrzeżenie, że tak powiem, dorzucić jeden klip, ale nie zrobiłem tego, zapomniałem o tym. Teraz na trójce już mam mod. Nie wiem, czemu wcześniej nie miał. W sensie normalnie zmieniam biegi. Też nie wiem, od ilu nie patrzyłem na obrotomierz, ale teraz było chyba 2500 obrotów, tak mi się wydaje. Ma moc, jedzie jak widzicie. Także wcześniej możliwe, że patrzyłem gdzieś o krawężnik czy coś, nie mam pojęcia. Tak jak jedziemy 60. Nie wiem, jakie tu jest ograniczenie. O, jedzie autobus pomarańczowy. Wydaje mi się, że tu jest ograniczenie do 50, ale no dobra. Tu już jest 70. Dalej przekraczamy. Oczywiście to, że jedziemy maluchem nie oznacza, że nie możemy tu dostać mandatu. Ale tutaj jakby stała policja, ona i tak łapie od setki, także... Ale jesteśmy pod limitem. Spróbujemy też dzisiaj coś wycisnąć z tego malucha, nie? Normalnie maluch tych swoich 24 koni, które miał fabrycznie, w tej grze ma ich o 11 więcej. Normalnie można go chyba było rozbujać do 140 na jakiejś górce porządnej, a tutaj chyba jest po prostu odcięcie już tych 130 i nie za bardzo da się nic z tym zrobić. Połtnowo 2. Połtnowo 2 jest tutaj. No oczywiście ten maluszek to jest startowy samochód, którego możecie kupić za darmo. Jednocześnie kupując go, nie jesteście skazani na żadne wydatki typu paliwo ani nic. To jest właśnie taki bonus dla nowych graczy. Rekompensatą tego, że nie ma tu paliwa jest po prostu to, że to jest wolne, no. Mamy teren zabudowany, trzymamy się 50. Jedziemy maluchem, dla nas 50 to takie 70. Już może nie w tej grze. Jedziemy tutaj, moim skrótem. Tego co też wiem, ten maluch ma mieć remaster, bo brakuje tutaj takich drobnych szczegółów jak lampa cofania. W sumie nie wiem, co jeszcze by tu mogło. Baku paliwa nie ma, przecież większość samochodów chyba nie ma baku w tej grze. Okej, trafiłem. Pójdziemy sobie po paczkę do Darłowa. Wiem, że mogłem wrócić do Sławna, by było bliżej, ale jakoś nie mamy tutaj paliwa. Lub też jest to taki niekoniecznie film, w którym grindujemy, to sobie po prostu pośmigamy tak o wszystkich lokacji. Fajnie by było jeszcze zajechać do Ulenberga i stamtąd coś wziąć. Teraz wciskam do dechy, wyciągamy 100. Niesamowity czas rozpędu tutaj jest. No i dobra, tutaj byśmy musieli zahamować, bo jest zabudowany i nie chcę stracić prawka. Nawet nie wiem, czy w tej grze to tak działa, że jak w zabudowanym przekroczycie. Znaczy i tak tu policja nie może stać, no ale wiecie. Ostatnio mnie zatrzymali tam w Sęczkowie. Oczywiście jako administracja w tej grze można wszystkiego się spodziewać, niekoniecznie bot musi wam wlepić mandat. Chciałem zredukować, ale tak już patrzę, że nie ma za bardzo jak. Też oczywiście ma te inne dźwięki ten maluch. To jest fakt, nie ma już dźwięków z My Summer Car. Okej, tu się coś dzieje. Drugi maluch bez świateł standardowo. Nie wiedziałem, czy tam siedziała osoba ze standardowym skinem. Za kierownicą. Jak się w ogóle ona nazywała? Bacon, o, tak to się nazywało. Ten defaultowy skin Robloxa. On miał tam taką te charakterystyczne włosy, takie palczer one się nazywają. Dobrze, wjechaliśmy do Darłowa. No i po mieście ten maluch się sprawuje super, bo wcześniej on nie chciał jechać, może po prostu musiał się rozgrzać, nie? A rozgrzanym jakoś śmiga już, tam coś trąbi za mną, ale nie wiem, czy to przeze mnie, czy na kogoś innego. Oj, kierunku nie użyłem. Jesteśmy maluchem, nie? Tutaj maluch to ma trochę inne uprawnienia w tej grze. Kurde. Co ty chłopie robisz? Nie mam pojęcia. Wyjeżdżamy. Tak, mamy Sęczkowo 3, czyli jedziemy na drogę krajową 37.
Ty, akord! Ktoś tym akordem jeździ w ogóle? Ten akord w ogóle w grze jest jeszcze? Ja zapomniałem o nim. Totalnie. Kurde, czekajcie, bo tu nie wykręcę zaraz. Ja zapomniałem o istnieniu tego akorda w tej grze. Oj, nie spojrzałem się, dobra, jadę stąd. Bo to spoglądanie się w tym maluchu jest takie dziwne jakieś, inne niż w innych pojazdach. Tutaj ta kamera jakoś wolniej się rusza. I myk robię, odsuwam fotel, trochę za blisko siedzę, no tak specjalnie pod nagrywki. I co? Trzeba rozbujać tą maszynę. Łapa na 12 na kierownicy, tylko najpierw łopatką sobie zredukuję. Kręcimy. Nie ma policji. Tutaj to można zweryfikować, przy szybszym samochodzie to nie ma czasu na reakcję, nie? Zanim zaczniesz hamować, zanim systemy zaczną działać, to już masz mandat. Okej, rozbojaliśmy do 120. Policji nie widzę, nie mam czatu otwartego, oni tam zawsze piszą, czy policja stoi, ale... Okej, ale mieliśmy chyba 127 na liczniku przed zakrętem. Słuchajcie, tu zabudowany jest. Tu nie ma co, jest zabudowany, okej. Byłoby już po prawku. Oczywiście ja tu mówię tak czysto realistycznie, nie? Jesteśmy w Sęczkowie, numer 3 to jest tutaj. Kurde, kiedyś to było, nie było job direction, to się teraz te wszystkie numerki na pamięć zna, nie? A teraz to... Dalej nie wiem, jakie tam jest dokładne ułożenie tych domków w Starym Jarosławiu na przykład. Okej, mamy 1350 za paczkę. Zasłania wam kamerka, wiem, ale nic nie poradzę. Walimy jakiegoś bączka tym maluchem. Włączę sobie skrzynię MT, żeby sprzęgło tu mieć. A, bo tu nie można powoli sprzęgła puszczać. Sorry, for gore. Czekajcie, tam musiałbym się jakoś ustawić tutaj, tak żeby wiecie, w ten budynek nie wjechać. O mój Boże, ty. Ja nie wiem w sumie czemu ja nie gram ze sprzęgłem na kierownicy. Właśnie chyba dlatego, że... O, akord. Że nie da się delikatnie go puszczać. Że on nie jest jako joystick. I tutaj jest stary system świateł, one się wyłączają, gdy wyjdziecie z pojazdu, także musicie pamiętać zawsze kliknąć H. To jest pod górkę. Wiecie, trzeba trochę wydusić z niego. Okej, no ale fajnie, że te 34 konie to faktycznie się załączają. Jestem naprawdę ciekaw, jakby on jechał, jakby było faktycznie te 24. Wjeżdżamy sobie na Ulenberg. I teraz weźmiemy tu paczkę. Tak naprawdę już będziemy mieli wszystkie punkty odbioru paczek. Okej, podjadę sobie tak bardziej do lewej, wiecie, żeby szybciej tu wjechać. Jak nikt nie wyjeżdża, więc za to mi wszystko jedno. Okej, dostaliśmy na Darłowiec. Zobaczymy, czy jeszcze zdążymy zrobić jedno. Myślę, że na spokojnie, bo tak naprawdę ja na ostatnich filmach jeździłem taką prędkością no 100. Lotusem wycisnąłem ostatnio może 220, tak czysto dla zabawy. Ale dobra, jak widzicie, słońce gdzieś tam zachodzi, także za chwilę musimy kować się na noc. Znowu bez świateł jechałem. Ale dobra, przeżyjemy. Tutaj puszczamy tylko sprzeciwka. Oj, ty, ten interior będzie całkiem ciemny. Ja, w sumie też ciekawe by były emisji w tekstury w interiorze. Czy one by... Ej, mam wrażenie, że... Ja nic nie widzę interioru. To jakby lekko przyciemnione szyby. Co jest? Przyciemnione szyby w maluchu i to z przodu. Wiecie co jest? Jest ciemno strasznie, chyba pozwolę sobie chwilę jechać na kamerze z trzeciej osoby. Patrzcie, jak ciemne są też labany. No, pasażerski pociąg. Dobra, światła zgasły, możemy ruszać. W ogóle jestem ciekaw, jak to teraz wygląda w przepisach, bo dawno tam nie zaglądałem. Kiedyś było tak, że nie mogłeś się ruszyć, dopóki nie zgasną te światła. Autentycznie nic nie widzę, ja nie wiem, musiałbym sobie jakieś ogarnąć shadery czy coś. Kiedyś miałem shadery w sumie do Robloxa. Tam był taki efekt deszczowy, tylko się odbijała góra od dołu, takie lustrzane odbicie było na podłożu. No dobra, nie będę tu wyciągał tego malucha teraz. Mam tak wciśnięty gaz, nie wiem, 3/4, żeby chociaż jechał trochę. Gdzieś tyle, ile mi się uda tu robić na tym, to tyle tak naprawdę pojadę. Policji nie ma. 110. 110 w 70. To jest teren zabudowany. Zobaczymy zaraz, czy to jest teren zabudowany. Teoretycznie chyba nie był to teren zabudowany. Nie widziałem znaku, żeby był to teren zabudowany. Możliwe, że tu się nie kończy teren zabudowany na tym odcinku, bo to już jest Darłowo. I w sumie... Oho. O! Kurde! W barierkę wleciał i jeszcze wyjeżdża. Myślałem, że jest zaklinowany, nie? A nie, patrzcie, tu jest znak terenu zabudowanego, to nie wiem. A, w ogóle ja mam do Darłowiec, minąłem zjazd. Dobra, no to sobie śmigniemy. I tu też byłaby ciekawa trasa, tędy, o. Fajnie jakby jakieś połączenie tam było z tym Darłowcem całym. Nie wiem, jak tam w rzeczywistości te trasy idą, ale... Minimalnie żeś pan, kurde, zgniótł mi cały tył. Bacon, kurde, w Zafirze tam był. No tak, w Zafirach mi się wydaje, że to był dobre auto, tak, nie? Ono jest tam tanie, chyba 17 000 kosztuje. Ten maluch gdzieś sobie pojechał na szczęście, już myślałem, że będzie próbował trików nielegalnych. W maluchu nielegalne rzeczy. Jedyne co nielegalnego może mieć maluch, a bardziej nie mieć, chyba przeglądów. I tu sobie dowieziemy. No dobra, tu nie ma kolizji. I 2400, no dobra. I okej, myślę, że... Ujęłem, tu nic nie widać, kurde.
No, jesteśmy teraz na drodze szutrowej. Fajnie jakby była jakaś może opcja brightness. To trochę nie ma moim zdaniem sensu dodawania tak ciemnych nocy, jeśli te światła są tak krótkie. W ogóle patrzcie, te światła w maluchu są tak krótkie, że nawet gdy ja podjeżdżam do jakiegoś znaku się nie podświetlają te znaki. Bo w innych samochodach jest tak, że to światło pada na te znaki i tak lekko odbijają, a w maluchu tak nie jest. Dobra, wracamy na DW205 na Grzybno. Zacząłem wcześniej mówić, że fajna by była też tekstura emisji do tych interiorów, przykładowo na liczniki, by te liczniki były podświetlone w nocy. Fajnie by to wyglądało po prostu. Oho. Kurde, no nie wiem co on robi. Ten klakson w maluchu taki fajny. Dobra, śmigamy sobie tutaj. Szową z tym maluchem. Za chwilę stanie słońce, zrobi się jasno, także będzie już można normalnie jeździć na pierwszej osobie. A jeszcze do Grzybna kawałek jest, szczególnie maluchem. To jeszcze to jest dłuższy kawałek. Gdzie widzicie, nasza legenda motoryzacji daje sobie radę idealnie. Znaczy oczywiście to nie jest polski samochód, to jest samochód na licencji Fiata. Produkowany był w Polsce, ale jakoś się tak przyjęło, że jest on polski. Polski chyba dlatego, że był tu po prostu najbardziej popularny. Dobra, zobaczymy czy też można wyciągnąć tutaj jakieś prędkości na DW205, bo tutaj mamy kawałek takiej prostej, no nie jest on zbyt długi. Zobaczmy jak tu rajdówka, zetniemy sobie zakręt. Nie no, trzyma się tej drogi, kurde. To może jakąś setkę się wyciągnąć uda. No, udało się. To najlepszych hamulców maluch nie ma, razem z tym oczywiście jako samochód starszy nie ma tutaj układu przeciwblokującego kół przy hamowaniu. Możemy sobie teraz też tak pośmigać bez celu. I mam taki pomysł, pojedziemy sobie na Smardzewo, a na tą drogę szutrową i trochę przetestujemy tego malucha. Czy maluch jest w stanie wyciągnąć swoją prędkość maksymalną na drodze szutrowej? No, oczywiście czerwone. Oj, na tej obwodnicy pod górkę. Zobaczymy do ile tutaj się rozkręci. Tak, to będzie zjazd od razu podjazd. Prędkość wyszła na 0 tak naprawdę. Pojedziemy sobie tą drogą na Smardzewo. Mam nadzieję, że nikt mnie nie wyprzedza. Chyba nie, okej. Dobra, i tu pociśniemy. Kurwa, moje pole. Daję radę na szutrze. Zrobimy zaraz test hamowania. Czy ABS-y są potrzebne w maluchu? Okej. Oj, powiem wam, czy te ABS-y są potrzebne w tym maluchu? Pomijając fakt oczywiście, że wleciałem w drzewa. Rajdy maluchem. Rozbujamy go zaraz tutaj do 140. Też będzie zakręt. Zobaczymy, czy potrafię wyratować malucha, jeśli mnie w ogóle zarzuci. Nie zarzuciło mnie. Było jakieś chyba 110. Kręcimy jeszcze tego malucha do 110 w stronę Smardzewa. Zobaczymy jak wyskoczy. Okej, o kurde, ty! Jak wyskoczył, aż go obróciło na dach. No i dobrze, w takim razie zapraszam na Discorda, do wspierania kanału, za które macie specjalne bonusy. Na dzisiaj to już tyle, dzięki serdecznie za oglądanie. Cześć!